kodwa okundashiwa nayo le nkosikazi yam sendingumntu nje nakubantu bale ndawo kho mntu ndinguye yini umamthembu wam ngunofesti kaloku lwana phelelwa nje ngamathemba ndaqonda into yoba ubomi ngamanye amaxesha bunzima kodwa ke ndinethemba elithi nakusimlindile umntanam luserhawutini uyawuze ngenye imini andibone into yoba ndingutatakhe noba ndingumpha nje ochutywe walahlwa ndisengumntu. Eyi khumbula xa kunje unofesti into ngoku sendingumntu otya izikhokho akho nento ebhadlileyo endiyityayo ndiyasokola qha. Hayi ndincamile ngoku Thixo ndiyamcela into yoba noma makenze icebo bhetele ndibangazama ndithi ndizama ufumana umntu ozaba ngumlingane kum. Akho mntu ndifunayo ndineminyaka 15 andinamntu 15 iminyaka ubomi bam nje ndashiywa ngusimlindile unofesti wam naye apha wabhubha phelelwe ngamathemba ngokuThixo ke ayikho enye indlela esisenokwenza ngayo ngaphandleni koba ndithi hayi noba ungandithatha hayi noba ungandithatha ngoba inkosikazi yam ndiyayikhumbula bendiqhela ukutya ukusuqusuqwa apha ndiphunga ikofu mntakabawo ebengumimimi nana yonke into ndiva kamnandi kodwa kakunanto ndamoshwa nale nto uba utata wandikhupha esikoleni kwa-3 lolusa ibhokhwe kaloku ngokuba mandisebenze emchebeni imali endayenzayo kuloo mchebo ayincinci naye ndisenza mfumana laa mlungu kuloo nto leyo futhi andimlibelanga imali yam ndizayifuna kanganto yoba futhi ujorha betshilo phaa kum wathi funeke ke siyixoxe into edibene nalo mlungu ngento edibene nemali phutshele ngumfazi usiwe ngabantwana utyela imali nangamabhulu akho nto ilungayo akho ntoni. Yes.